Kwraksalo hasteni Tiprasa Hamkrai Montri Rampada Jamatia ni yaktwi chengsawi rwjakha. Rajakhor Agulini Dosrat Hukumu Hall nogo salthamni bagwi luajijak Indigenous Food Festival. Manjakha MLA Atul Debbarma, Tiprasa Hamkrai Bedekni Secretary LT Darlong akosong. Uram uram no haste haphang tei dalbidal NGO tei lukuham samung khlainai motharokni saktharmung bai khlaijago Indigenous Food Festival. Abo haikheno bisi brum brumni haikhe Tripura haphangni Tribal Research and Cultural Institute ni saktharmung bai Rajakhor Agulini Dosrat Bhavan nokla o salthamni bagwi luajijak Indigenous Food Festival. Jati kwthar mwchungwi Indigenous Food Festival pandano chengsawi rwkha hasteni Tiprasa Hamkrai Montri Rampada Jamatia. Haikhe naitongnai takhuk tei bukhuk song tinini o je haphang bai luajijak pandao Tribal Welfare Bedekni Montri Rampada Jamatia phai sokpaimani logi logi MLA Atul Debbarma tei o jaga o phai sokpaijak Tribal Welfare ni Secretary LT Darlong bo o jaga o narwai wngwi phai sokpaikha. Hwnkhe aboni yagulo no borokni phai sokpaimani yagulo no tai srapsani bisingo no pandano jati kwthar mwchungwi chengsawi rwbaimani yagulo je o jaga o kwbangma phalnok tongmani, obono ribbon rawi je o stall ni ribbon rawi khulugwi chengsawi rwnai. Hwnkhe omo hai kheno chwng twrwk twrwk bisingo bo thangwi nailainai je pandao bomo hai bomo hai kok rok narak, oborokno chwng nailainai. Phaidi chwng twrwk twrwk bisingo habwi bisingni mangpili nailaianw. Abo hai kheno ribbon rawi Indigenous Food Festival pandani chamung phalnokni doglamno phiyogwi rwkha Montri Rampada Jamatia. Aboni yagulo Indigenous Food Festival ni dalbidal chamung phalnok khotolno berai naikha hasteni Tiprasa Hamkrai Montri Rampada Jamatia no khobwi pandao manjaknai narwai rok. Salthamni bagwi luajijak Indigenous Food Festival chengsamani pandao manjakha MLA Atul Debbarma, Tiprasa Hamkrai Bedekni Secretary LT Darlong akosong. Rajya sarkarni torof theke je chini borok dophani chamung nwngmung, bono kaham khe khlai jotono tei waisa muitu maroi charwani bagwi nungrwani bagwi, karon chwrai chwrai rok nukla jara chwrai chwrai o sahor bondoro tongnai rok. Borok hai o roast phu, tonduri phu hai chawi nai pairwi no nang nangya o ghee rok akorok phuljak, kwbwi kwbwi gil de tamo dalda rok phuljak chawi nai biyar rok kwphai tongbai le ha. Hwnkhe boni theke jahate mukti sisa rwni bagwi nai chini agini chamung tumung borok nok rok to khub kom no tabuk chao jehetu ma thokya ba. Khlai bo charwjaya gwja, bumupha bo tabuk adunik wng thangla khe agini hai to sogwi hangwi charwya, jagur singi rok sombai rw nai hangwi rw charwkha khe bwswk kothok borok se sigra liya khe bo hai phunukani bagwi nai no tini Rajya sarkarni torof theke chwng oroni o Dosrat Dev hukumu, oro songno hukumu swrwng nok oro kotor oro jaga Kishnogor o Supari Bagan oro chwng chengkha. Oro hasteni joto tongnai rok, chini borok dophani chamung nwngmungno jara cha muchungnai rok joto phaiwi mai phai chaphai baidi saltham dore oro cholenai. Hwnkhe oro bogo hi phainai rokbo jaga jagani expert kothok kothok khe phai bogwi tongphai bai le ha. Tei phuru udbodon khlai thang phuru se bwslai twi kwlai se ma pai le ha ang le. Kajei jotono jahate oro phaiwi nai phalnai bo haino borok bo kisa masa ba malang thanglang thang ar jotono oroni o bahai khe khlai charwi rohorjak kha bo nai nogo bo haino bwsa bwtwi busuk bwthaino charo baijalang thang. Tai himale biyara jahate kwphaiya na twi chini mamlai sai chamung nungbo kahani bagwi no chini borok dopharok tagra wngbo, thwngthani rogo jepha jaga no bwkha bo kaha wngwi thango, chathani nungthani no haini bagwino oro phaiwi nai manjak phaiwi nai jotono ang ani torof theke koiwi nai ani kok no mwtha joto hambai. Sir, hwnkhe nukjakha obo je besirbhag no sodor area o mang mane Agartala area mang khaijago. Mane district level o khaijakna bo kunu uansukmung. Chwng uansugo thangnai Jonojati Gaurav Divas hinwi nai, aphuru bo Ambassa o aborok khlaijak laha. Hwnkhe tak bwskango uansugwi tongo, chini borok dophani bising bisingo thangwi nai, teisa kaham khe khlaiyani bagwi nai, jotono uansugwi tongo. Hwnkhe tak bwskang election hinwi hoito pailiya rok wng malai mano hinwi nai, kintu boni pore buisu rogo to omo hai rok charwjagwi no aphuru khe oboisoi khlaijaknai. Tak hangraio bo je twino bibhinno jaga khlaijaknai, komse kom Dumbur rogo le oboisoi khlaijaknai. Hambai. Sir, tei kaisa sana muchungo khai, jeswk hayung bwskango develop wng thang rwrwk, hwnkhe chini culture tei chamung nwngmungo khe kisa kisa changes wng phai rwrwk. Hwnkhe abono je agini a je chamung nwngmung ba kanmung chumungno sosol khe kwthang khe narwkna bagwi hapangni bagwi, hapangni wngwi bomo hai yapri sejaknani uansuk tong bwskango. Boni bagwi to chini ta research center khlaiyani bagwi nai Lembucherra o 10 kani jaga narwgwi nai, 15 koti taka rogwi nai, aroni khlaijaknai tak bwskango. tabok to kwtal kwtal khe bui bono research khlainai karwi toboi tongo. Age nukjak kha muikhumu, Tipra rok abo tahanai de benger sati khai hojakmani. Muikhumu chao hinwi hinkhe sikambuk chao hojago. Tak bo joto sikha je o muikhumu o, muikhumu haplogo o tok takhon, a rok boni se cheno aroni buphang kwbang tongkhu nukjak laha. Hinkhe boni chakmani pore hwnkha khe temoni sikambuk chamani, asole boni bang mokol sohoje hanya wngya, mokol tongo. Bura biri chwk ra phano o mokol nukya wngya. Omo hai sijak laha. Hai tini tabuk mai sui twmang phikha, mai suini age chwng koi kha kaiya. Kintu tabuk nukjak kha, mai suio mamlai sai calorie ba vitamin omo hai tongo, joto ata wnglangthwng, mai wnglangthwng, joto rokom mai mi wnglangthwng, mamlai se mai suo aro buphang kwbang tongkhu. Hinkhe omo hai rok chwng phai thinangni salo jotono teisa khlaijaknai ar adunik kisa khlai khlaijaknai. Hambai. Salthamni bagwi luajijak Indigenous Food Festival ni pandao hasteni joto lukurokno manjak phainani bagwi koimung narwkha Tribal Research and Cultural Institute ni ojama. Rajakhor Agulini simi Krishanoni kokthum chini khorang.